Գիտե՞ս, թէ ով ես Յիսուսի համար։ Աշխարհի համար դուն մէկ անձ ես, իսկ Յիսուսի համար լման աշխարհ մըն ես։ Աշխարհի համար դուն մէկ ձայն ես, իսկ Յիսուսի համար ամբողջ երգարան մը։ Աշխարհի համար սոսկ մարդ մըն ես, իսկ Յիսուսի համար երկնային հրեշտակ մը։ Աշխարհի համար մրցակից մըն ես, իսկ Յիսուսի համար գործակից մը։